Ahora, ¿qué? El grito, dijo. Una comunicación. Pero comuníquense de a uno, pues uno le contesta. Ya, comunicación. Comunicaciones de uno le contesta, ¿ves? Como ayer. Es que el niño está hablando por teléfono y van a pensar que está hablando con pajaritos. Ah. Pero si somos pajaritos. Oye, se escuchaba. ¡Ah! Se cayó de nuevo. Y Que se fue el pájaro balón. no es la misma comunicación que ayer, no es la misma. Cata la colación, por favor. Un carrete de Ahí está. Si me quieren echar del ballet, díganlo ahora. Qué chistoso. ¡Carrete! ¡Carrete! Profe, hágalo usted. El ave mayor, el jefe hace como condo. ¿Y cómo se lo ya, porque ahí no es una visita cualquiera. ¿Y cómo es? De los Alpes. Tiene que llamar a sus crías, entonces cuando lo tenga que llamar, ¿cómo lo va a hacer? ¿Cómo eso para real? Ya chicos, vamos. Déjame la bandera, todos quieren la bandera. Una micro, foto. Es que se parecen a dos La goma. Líder 15 norte, hospital naval de Carreño. Con porosito. ¡Ay, que vaya a ver a flores! Helado. Conociendo nada. Sí, pues. Vamos. Ya salió el José Ignacio. Bajen niños. ¿Bajamos? Sí, yo por las 6-7. No, voy jugando con ustedes. Ya te minutos que la cata no ya está echada, sí. Para la vuelta, ¿Y a quién le tomaste foto?